Fame
O subrayu no ano janaya no sawino mano hachalo tong tete nung no ani wan sung mano shawai mano anisha Teleng lamano nungle nai chomo anila maro nung kaham keno shawai mano o kaito Chapung hopung naik laya ano naik jomo anisaka birkiti layani tomo ningle naik jomo o kaito Shakao boneng tonggo avising hui jabo aro tonggo hata shakao boneng tonggo avising hui jabo aro tonggo o sinsaro Mokoli kare hui jang nai thai kere ani tong pre be ba nge bang fang no no o kai to ro subra ani nang ma be ba nung sai ma janaya no sawino mano hachalo tong tete nung no ani wan sung mano shawai mano
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo menai. Subrainayo bini ganao paidi kewinya Simon sidi Simon yakheta tong sidi nang naitorurug bonono phonogrurug angnai Pandani pelawa olang mani khorang pandanai tana jottono khapangni hamjak matei chibairoi tinini pandawa haina hailam sokjapio belai ke hambai narok jottono o pandano nai mani bagi te kaitani kokthai rokno khnaregei srengregei tamani bagi belai ke hambai jentine bo kaitani kokthai khnalainai tinike seng sumai katalni hunukjak mani bijabarem dokni tangsanatui johon sobrai jisuno nukha patmos te kacharni hawa tongfru sobrai jisuno yago sil kaisni thepjak bijab doljak nukha bo kaisni silni bisingo sobrai jisu Kristo poilani silno khakha hingkeno johon phoirang kokma khorang haike khnagraka phadi naifesidi hnei orojong sil kaisni hnei khnalaimani abo ongkha mol painafru kaitor o hawo nangmung kotor rohornai aboni kokse kaisa sil khakha kheno kaisa nangmung kotor o hawo nangphainai tai kaisa sil khakha kheno tai kaisa klimasing san nangmung kotor o hawo nangphainai homani kokse amarok phadi o kogrokno tui chung tabo kaham khe khnalainai sranglainai tamokhe resap mungtang sakhnai sigang bakhana tiyar khlai nalaigrana Hani osini apa nini menggetha suri zathung nini apaithan jokno hani osini apa nini menggetha suri
आफलाई मान नाकार दि चंगनो बेलाई के ता आम जो दी पिया हम यानी का तेरो दी चंगनो बेलाई के ता आम जो दी पिया हम यानी का तेरो दी यानी का तेरो दी जुगनो हनी ओसिनी आपा नीनी मंकथा शोरी जतन नीनी आपैतन तामनी हनके ओहा पानक्रा पेशं शासा Kapani kicingno ang tinini olang mani khorang pandawo mathani sa subra Jisu Kristo ni mangka tharbai hai na hai khapang ya phari lam sok japhiyo kicing tinini pandawo khechang khana laibana tei srang laibana wansok laibana samai katalni phunuk jakmani busap rem dokni tang sana tiwi khanai to jane kapani kicing o phunuk jakmani busap rem dok wo khechang hayong sakani kaya se nuklayo nai sengmang khawo kasawo motha ohano yakari thangma yagulo oha bahai tamo ngai ne tekto kotor ngai a kokne remdok nismi remchichar jorani sajaknai kok bokrok sil kaisini no phiok manine remdokni simi remsarni tangsa jorani kok bokrok klai kugo a sil kaisini rok phiogui ruo tekto kotor jorano subra Jisu Kristo a sil rokno sekak baikha phia a korai mabrei kanai rokno bu bo khiklai rokha jeng nuklainai kwbangma borok mathei baimani te jolimani sil phaiwi tongmano a sil kaisini rok khe totoro eba bem kaisini rokno khe eba bem kaisini rokno tubuo eba tubunai phunuk jakmani bisap remsarni tangni nismi remchisani tangchi sukujaraw chung a kokno sijak nuklayo a bem kaisini rok khe borok khorok sini dorma rokno tubunai phunuk jakmani bisap remchini nismi remchin tha joraw chung okokno sijak nuklayo twijlangni pasa bonai yabrei khe jolimani tuk thaisini tubunai remchi ba nismi remchi dok joraw chung okokno sijak nuklainai apaithakni jolimani tuk chini thani hilikmang eba buskotor Babilonni hilikmang phia abona tekto kotor jorano pairenai phunuk jakmani bisap remchisni nismi remchi char joraw chung akokno sijak nuklayo aboni ulokhe Kristo o hawo phaiklainai Babilon puila bai paithago bus dorma khe thumjaknai abo chung oro manlaikha Babilon eba Babelni tawar abo puila kaitonni ari angnai rokni marise raisamang bisap remchisani tangsanismi tang chuku jaraw chung okokno sijak nuklayo phia paithakni arini mari Babilon a mangnei tongtharni bisingtui kaitonno kebenglayo phunuk jakmani bisap remchisni wachung okokno sijak nuklayo asuk simia bodol anglaima bisingtui kaitonno kebenglayo borokrok abonu borokni bagai kisisa sal tongmano ohani pairubo chini thani tabu nangmani
खे आ बुजाबनो फियगुई माननाय सानो जों जिनि बुसकांगो तंथाय बन ताबुक बेबागनो नायकलि दङ जों सिगांनो साजाकलायखा अमो ओंखा सुब्रा यीशु ख्रिस्टुस स्रायखे खखक होहै गोरैखे फुनुक मानि सेहनै बो थप नारकनि गोजारो हिङै तंलिया तामनि हिनबा बरक ओहानि आइयेनो सकागै तलांजागैसे पाइबेखा बो असाय कतरखे तंलिया सबा माले सुब्रा यीशु ख्रिस्ट बो कसारनि बरक ओङै बासाय तंलिया ते फिया बो काइतुननि मुजुं तै ताबक ओहानो नायकल फाइसिनाय तामनि हिनबा बो ओ बुजाबनि सिल रकनो फियक बाइखा टेक्टो कतरनि बिसिं तै बुस कतर आबो आ सिल रकनि बिसिं तैसे फाइनाय आ सिल रकनि बिसिं तैनो ततर रक बेम रक बरक रक ते तोग रकबो फाइबायनाय चुकनो हानि से फाइख्लायनाय आबो रखलाय जाकनाय ओ टेक्टो कतर सुब्रा यीशु ख्रिस्ट से बेबागनो कल फेगै तंगो लपं बिसाब रेमनिनि तांसुकु सामानि आबोनि बागिसे नों बरकनो सरनि बकंबाय तगुई सबाय पाइबायदि गोबांमा बरक साबायवानो बरक ओ ककथायनो जाजाकिया गोजा नै तमखे किचिं बो फान गोनांखे फाइनाय ते बो सिमिसे बेबागनो नायकलना जुबो जुगो ताबकनि सिमिखे जों बनो फान गोनां माखे फुनुक जाकमानि बुजाबो नकलायवाना सबानो माले सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो आबोनो ओहा साकावो बुसकतर सकफाइमा खनाय तजने खामानि किचिं आ बुसकतरनि यकनाय मथाखे तिनि नों तमुनो सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायवै बायथांनि मोथांनाय साहनै यासागै तंमा तंखां खे नों बुसकतर एबा टेक्टो कतर वो नों दुलजाग्लाक तामनि बागै काहामनि बागैया बरक सुमसकजा तामखे काइतर खायरगै बरकनो मोथां माबाय बरक यकनाय जे पयतो ख्लायनाय रक्ता मथा काइतुननि खायरक मुंनो यासाकिया नरनाय रखे टेक्टो कतरो मामानजागै बायसिनाय खानाय दजने खाबानि किचिं नों तमुनो सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो नरमानि तंखांखे नों सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो पयतो ख्लाया अंमानि तंखांखे मैतानारति नों वहायनो टेक्टो कतरो दुलजागानो जो तो बरक कथमा काहाम खानाय मानबाय सिथों नै बकबामा लामा स्नामखा ताबु आ बरक खानाय रकनि थानिसे खावो चंमंखे टेक्टो कतरो तंना दे मुचुं याले खानाय दजने खाबानि किचिं नों ताबु खावो चंदि नों टेक्टो कतरो दे तंना मुचुं दुलजाकना मुचुं या सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय बरक बो यकनाय सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो पयतो ख्लाया नरनाय बरक बो आ टेक्टो कतरो मा दुलजाकसिनाय फुनुक जाकमानि बुसाब रेमब्रै बाय रेमबावो ओ हा साकावो बुस रखलाय नानो तैवै जुगालमा तियार ओंमा जों नकलायखा रेमब्रैवो आसुक फां तै फासाजलाते फला कथारनो नकलायखा रेमबावो खे बुजाब बाय सुब्रा यीशु ख्रिस्टनो जों नकलायखा टेक्टो कतरनो दरो बिसिं तैबो दरो ख्लायनाय तंगो फला कथार शयताननो तै कासकलाक फिया फला कथार आ जरावोबो ओहावनो तंनाय बो जरावो माले टेक्टो कतरनि जरावो पेन्टिकोस सालनि सिगांनो बो ओहावो तंगो तमखे पेन्टिकोसनि सालो बो ख्रिस्टनि बैसागो पयतो ख्लायनाय रक बाप्तिस्मा नाना नांनाय आ सामंनो कतालखे ख्लायफिखा अबसे फला कथार पयतो ख्लायनाय रकनो
सुपुं फिना नाइकलना दैदुलना सामों खलायखा आ सालनि सिमी ओ हानि सकागै तलांनाय मथानो फलाकथारनो हायफानो बो ओ हानो कागै याकारै कलांनाय हमा कग्यामो बो अरनो तंनायखो आ टेक्टो कतरनि जरावबो खानाय तंनाय खाफानि किथिं तामुखे बो शयताननो लामाले कासलिया आ टेक्टो कतरनि जरावो टेक्टो कतरनि जरावो बररक ते शयतान जे मुसुं तै तंगै मानमाय ग्रासिनाय खानाय तंनाय खाफानि किथिं सय कबै मथा सम ते जाति हाय अंनाय ते हानि थांगै पाइनाय ताबकसे ओहाओ मथा तंगै तंगो सालसा मथा थांगै पाइमा यागोलखे ओहा साकाओ तंनाय रक केबो यक बाइकलाक टेक्टो कतर दुलजागवाइसिनाय खानाय तंनाय खाफानि किथिं ताबक जरा टेक्टो कतर न्याखो शयतान साइमानो बो स्रापसानि बागै जरा रजागै तंखा नै साल तंसुफ्रु बो चका सनामवानो आजरावो बो तेइबो जोतजागै याक लाइसगानो फिया काइतोर बनो हायं नाइकललांसि थों नै याकारै रनाय टेक्टो कतरनि जरावो खानाय तंनाय खाफानि किथिं बेलाय किरिमार सिंसा ngana आ टेक्टो कतरनि जरा आवन बागै ताबक न जरा kaham जिसुनो पयतो खलाय नानि जिसुनो पयतो खलाय दि नों मोल फिल जागथानि खब जागाना टेक्टो कतरया बरक हामियारक ख्रिस्टनि आरिरक स्रापसानि बागै ओ हानो यागो मानबायवानो ते जे मुसुं दिखे थोंफेगै मानबायनाय टेक्टो कतरनि जरावो काइतरनि आरनिसे बुस कतरले शक फाइनाय मैतनार दिकिचिं अककनो अरो रेमदकनि तांजिसनिवो सावो बरक जलि जागै यागुल सुमानि आ साल कतर शक फाइखा आ सालो साबो बासाय माननाय नैचिं अरो सिजाक नुक्लायो रेमदकनि तांजिसनिवो टेक्टो कतर आसम साखे थागवानो नै ले आंले खाकाया रेमरिनि सिमिखे बुस्कां सालनि ककसे साजागै तंखा जों मथानि मलो तंगै तंमा तंखे जों आ सिलरकनि बिसिंनि जेफा कायसानो सकागिसे मानिया आसक सिमिया ततरो रकनो बेम रकनो ता तग रकनो एबा सिनि जरानि सालो बरक बासा बनाय रकनो जों मुसा खलायमान ग्लाक तामुखे आबो तैरक ताबकबो ओंफायाखो अरनि सिमि रेम नैची जरानि कक रकंखा बुस्कांनि कक जों सावी मानिया आबो तिनिसे नांगै तंखा नै फिया जों आबोनो लाइबुमारक बाय बो गथरवी नै मानिया खानाय तंजानाय खाबानि किथिं जों ताबखे फनुकजाक मानि बिजाब रेमदकनि तांसाव थांनायसिवानो अरो जों सैजाक नुलायबो आफ्रु आं आ मेरा बुसानो सिल कायसिनिनि पैलानि सिलनो सकाकमा नुखा हाखे आ माब्रै रकनि बेरे मासानो आं नखा गुरुंमा खरां हाइखे फाइदि नै सामा खानाखा निचंरो सैजाक नुक्लायो खानाय तंजानाय खाबानि किथिं सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सिल कायसिनि तकजाक बुजाबनो नाय सिल कायसानो सकाग्राखा ख्रिस्ट बेबाक सिल रकनो सकाकनाय बुन यागोसे आसकनि फान ते चुखाओ तंनाय जोतो बुनि स्नाम जाग्रक बा बसातै दागे तैसे ओंगै मातंबायो आवनि बागै ताबुक कराय कानाय खरक बुरिरक कासाय फाइना नायवी तंनाय बायखा बो सिलनो सकागै साका थांदि नै फाइदि नाय फाइदि हमानो थांदि होनखे जाकुगाना
haino hai juhon saphiu bo o nuk mungno mokol bai thangsen nugui khnawi tongo nei jengtabu tv nailai nuklai khnalai tongma hai khine juhon bo haine khnawi nugui tongo khnawi tongo nai khapani gichi phunuk jakmani bachap remdokni tangni jeng sijak nolaibo ang naisigi naiba korai kuphur masa nukha phia a korai kasanai sabo makal khaiklaijak bo motok thubrojak bo kaplai ngui mesenna thangkha nichingor sijak nolaibo remdokni tangniyo khnai tongani khapani giching o butangno tuyui kabangma borok podre podkhe wansuk bayo baksa borok kheba lopmung bijap rembri chiba te phunuk jakmani bijap remchi chukuno kathon hori a korai kuphur sakao kasnai sano subra jisu kristo nei hanbayo baksa borok kheba a korai kuphuro kasai phainai sano kristoni ari hanbayo angbu a borokno kristoni ari no hano bose sil sakagui phiogui tongmaba a borok jisu ngi manya gothok soyata khanai tonane khapani kichi a borok kristono solna tei solna nibo saktharnai tei kristo angna muchungnai bo hayungno naikolna muchungnai rok tini bangruk bangsai phaiwi tongo abo hai joraose jeng tabuk tonglaiwi tongo khnai tonne khapani giching mol bellai hamliya abo kubui ungruk se angi tongo hayungni joto dopha tunghok bukha thir khaya gja raida tuilaiwi tongmung kurui kha angsai phaiwi tongkha ha naikolnai rokbu mungsa khlaiman lalia gja hayungno kaha khe naikolui manlai liya gja abo tirok a kristoni arini lama phunuk sok baimase klayo kristoni ari borok hamya haikhe swkang pasai phaiglak kristoni ari borok hamya haikhe swkang pasai phaiglak shaitanni suari rok pohorni suari rok haise engui phaibenai hani elembak sawo bokorong gana akorok khe aborok nukjak phaibai glak swarok male kristoni ari rok hayngni jotoni slai mokol somakuknai engui se pasa bobainai abo tirok kristoni ari rok hayungni borok bono rwktharna chengbainai tamokhe jeprubo hayungno yako nai paiwanu apruke hayungni talika hamya thaksok jak ungsinaita angkhakao khoroksa suk borok tabuk phanu khaksangmung tubukhe borok sungbai glak a borok chukno hanide phaikha horni likni de phai tongkha abono kebo sunglak tamni hinba borok khaksangmung manna bagui belai khe saktharlai tongbayo kristoni ari hano naikolna phaiprukhe khaksangmungni kokno saphaigranai apru hayungni borok wansuk baiwana bisi saisa wose habui tongkha nei ayangle tekto kotoro se borok habui tongbainai merasa haikhe se tekto kotor phainai tamokhe abo thangnai singho haikhe khaksangmung no tuiwi tatal sajakmani no hayungni borok kheba poito khlaibenai khnawi tongnai khapani giching borok omo hai ngbainai tekto kotorni jorao o korai kuphur saka kasai phainai bo kristo angimaya aboni bagi achuk phangni kcharo basai tongnai a mera sase kristo
juda bosongni singho tei bose chukhawo tongdo tui a khorok brui korai kasanai rokno dagiwi kasarwo phunukjakmani bijap remdokni tang thani simi tang brui jarawo tamo sijak tong chung khoktang ine regression oro chung sijak no laibo afru mera busa kaisani ulni a silno sakakha hake ang ma brui rokni bere tei masano phaidi nei samakhnakha tei masa korai ongkhori phaikha abo korai ksak borok kiching borok buthar laina teiche haktoro soba phanangnani phan a korai kasanani yago yapar jakha bo sengkotorma kongsa rojakha nei chora sijak nolayo khanai tongne khabani kiching chung omahaike aro sijak nolayo kristoni ari phaimani chung tini asuk no khnalaigasnai buskani pando haina hai chung kaitoni koktharong tei kaham salaibani sranglaione tei boni hamari yachaklainai kaitor nungbai tonglasithung hambai khapangni kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tamani bagi te kaitorni kokthairokno khnaragui srangragui tamani bagi belai ke hambai phadi chung subraiji suno poito khlaiwi krakhe tonglaisiwana tamni hinba bo o nangmung kotor tekto bai tekto kotorni sakangno bini kathar bosarokno thumphaisinai chung afro khobjakna tui khlaiwi chung tabok naisingui tonglaibano bono jani sumsok tongmarokno yakallaiwi bono naisingui tonglaisiwana bo asom sase bini bosarokno thumui talangphainai chung afro phola bosak manui bobai baksa khe tlang thangjakbainai a phola bosakno kebo phano butharui manglakha chumol brum a phola bosak kheno matong ilaisinai bini logibo phadi okok thaironi bagi chung taba kaitona hambai rlanai tei suriwi pandano mathakma bukhak thanglaisiwana surinai kuzo tanai china phakai tornono belaike hambai nini kok thaini bagi nini kok thai chungno khak sangrawo khak srangrawo khatong thokrawo nung chungno tlang thanai nini logiwo mukphli kaisa bisingo phola bosak rawi tlangnai opana naitonai joto nini bosarokno chubajadi nungbai talangjak thaniwo khobjagui mannani tefakai tor nung satui nung phurungtui tongi mannani chubadi tei bo nini kok thairokno buchi mannani chubadi surima jisuni ungbai sana amen belaike hambai khapani takuk tei bukuk song jottona opandana naitomani bagi chung buskani panda haina hai malai laifinai tini asung nung sithung kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui tomasithung hambai phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha bijap dolsa khapangni kiching phaidi tinini sungmariwo hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remdokni tangsawo juhon tamoni khorangse khnakhamung a phuirang b malkhung c kapma d walaima khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono chungno a b c d bomo ongnai sahorbaijadi chini number whatsapp iba sms khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hake nung bo kaplai ngi manwana
Sini bekhaw tama tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Tháng